íslenskar aðstæður. Já, komið í sæl. Enn einn dagur en það sem hefur verið svona nokkuð stöðugt veður hjá okkur og líkt og undanfarna daga skýjað mestu liti á vesturhelmingi landsins, öllu bjartara þegar austan dró og hámarkshitinn hann komst nú reyndar ekki nema í rétt rúmar 16 gráður í dag og það gerði það á Suðausturlandi, þannig svona aðeins hallan undan fæti hvað var að hitafari fyrir austan. En við erum aðeins að skipta gír núna næstu daga því að það nálgast hér lægð og æðin hér suður af landi að hún gefur nú svona aðeins eftir og við sjáum þegar hreyfimyndin kemur fram á morgun að þá komið lægð hér inn á Grænlandshaf, skil sem að nálgast landið úr vestri og það mun því þykkna smá saman upp og bæti vind hér vestanlands þegar líður á morgundaginn og fer að rigna fyrst á norðvestan til seinnipart dags á morgun og á hitasviðinu þá sjáum við að svona þessi kaldi loftmassi sem var yfir norðanverðu landinu útskýrir nú aðeins svona okkur hitatölur hafa verið að fara dalandi hjá okkur en hlýtt loft sem var streymur aftur að þá með þessari lægð sem að kemur inn á morgun en við fáum síðan hennar kalda loftmassarunni sem hér vestur á Grænlandi, hann kemur hér skríðandi inn þá þegar skillægarinnar eru farin yfir þá á föstudaginn en staldrar nú reyndar ekki lengi við þá. En kíkjum nú aðeins á svona þróunum, við sjáum að það var vestlæg átt í þessu hjá okkur núna klukkan 18 og ef við keyrum hreyfimyndina þá sjáum við að hann fer smá sem hann að halla sér í sunnanátt hér vestanlands í fyrramálið og síðan bætir hann smá sem hann í vind þegar líður á daginn. Að hádegi á morgun verður staðan á þessa leið, það verður komnið þetta 10-15 á norðvesturhorninu, allan að svona staðbundið, hægari vindur annar staðar, viðbúið að verði bjart við víða norður og austalands allan eitthvað fram eftir degi en farið að draga eða áfram skýja þá hér suðvestur og vesturlandi og síðan í rauninni þá bara eins og áður sagði heldur áfram að bæta í vind og við sjáum það betur þegar við keyrum næstur hreyfimynd, skilin koma inn, úrkoma svona fyrst merkjaleg norðvestan til á landinu svona síðdegis á morgun og væntanlega nokkuð víða þá á vestanverðu landinu annað kvöld. En seint annað kvöld að þá nú staðan á þessa leið og komnir þetta 10-15 víða hér með vesturströnd landsins og átti norður suðurlega svona heilt yfir á landinu. Ætti nú að vera svona sæmilega bjart yfir en þá á helmingnum og breytir síðan svo sem ekki mikið því að þessi skil að þau munu nú ekki ganga hratt til austur þegar raun og veru staðinamast yfir vestanverðu landinu og við sjáum það hér þá á næstu mynd að hvernig þau munu leikja þá yfir vestanverðu landinu fram á fimmtudag og því getur ringt nokkuð drjúgt úr þessu hjá okkur bæði á Suðvestur og Vesturlandi en einnig má kannski reikna með að það getur nú eitthvað slaðist inn af úrkomið á bæði inn á Suðausturland sem og allan inn á miður Norðurland en Austurland ætti nú svona sleppa að mestu leyti við þetta. Vona því að hitinn fari nú svona á fimmtudaginn í þetta 18 stig á Austurlandi og þar gæti nú eitthvað sést til sólar, svona eini landshluti sem að það gæti gerst og það síðan ekki fyrir í rauninni síðdegis á föstudaginn sem að skilin ganga að lokum hægt og bítandi til austur það fer að slota hér eftir hádegi vestan til á landinu, fer þó fljótt yfir í skúrir en síðan smá saman eykst stöðuleikinn þegar líður á föstudaginn og aðfarnótt laugardags og léttirinu sinni að víða til á landinu þegar komið fram á laugardaginn eins og við sjáum hér ekkert sérstaklega háar hitatölur í þessu hjá okkur á laugardaginn en bjartu nokkuð víða og runni bjartara létti til þegar líður á laugardaginn og svo að sjá að verði býð okkar öllu svona stöðra veður þegar komið fram á sunnudag og svo ekki sem þú sagt eftir helgi því að þá allar svona aftur að breyta takt verður meira af suðaustlægum eða austlægum áttum og hlýtt loft þá berast úr suðaustri til landsins en við verðum svona spennandi að sjá hvað gerist með það. En við skulum segja þetta gott af veðri í bili, verið sæl.